Mukuru wa disiturikiti ya Kiruhura Dan Mukago naagira ngu weena otari nzaarwa ya Kiruhura okutunga sente za PDM agahwe. Ceeyamaani okugamba ebi ni bwanyima ya ba kansara kwetomboitera omu kanso ahabw'abantu abatakatungire sente za PDM kandi obwo bayehandiikiise. Ogu naapangisa omu itaka ryangye, n'ahabw'ekyo mumuheereze esente naija kuhinga. Bakireeta akapapura baakahitsya hariya omu maisho ga PDM committee bagira ngu aa ngu ako obupapura ebu tiburikuyamba. Now hati aba abantu nibazahi? Akiri aha mechanism ya ho niwe ahikire esente ezo kandi tibazimuha. Hati zatwarwa orikukozesa karakita, zatwarwa orikubaasa irrigation, zatwarwa orikubaasa kupangisa prison kumuhingira, aba niwe yazitwara azikozesa ebindi. I think we need to get back on the drawing board, esente ezi zisharirwemu tumanye ngu nizibenefitinga omurika, bazayombeka irwariro, bazayombeka ishomero, bazakora ki, bazakora silos, bazagura karakita, bazatimba ebidamu, bazaha abantu irrigation, ninga specifically zaza ahari abo abaine kubenefitinga. Ekigyemesereize Chairman Mukago kukihamya ngu abantu abatari batuura ba Kiruhura tihaine ahu bariiha esente ezi. Unless if you are saying ngu esente ezi tuziheereze abakozi baitu. That is also possible. So we have to agree that ngu buri mukozi weena ahabw'okuba omuri Kayonza abantu nibeeriisa. Eki naanye ngira ngu baihireho eki ahabw'okuba nibaza kukita hariya borekye abu b'owaitu Kayonza ngu nkagira ngu batatunga ki? Sente. Okurugiirira ahari Dan Mukago, abantu aba baabaha sente nibaija kutoroka batakazishashwire. 100,000,000 hafi omuntu omwe nihatsigara miliyoni zingana? 99. Twaziheereza ondiijo yaazinyaga nihatsigara miliyoni zingana? 98. Twaziheereza ondiijo yaafurika nazo nihatsigara zingana? Are we recovering or we are losing? Tibari bantu tibantu barwirayo eshaaha yoona nibagyenda. In fact, nyowe nkaabaire ningira ngu n'obukiiko obwo bugiibweho abo bakama b'esente abaine kubenefitinga baziyitire ninga bazetunguure. Enshonga egi we Kawa agizire ngu nibakikuratira amateeka okugaba sente ezi n'obu araabe atashoboororeire eiteeka ekirikugamba. Except this money is recoverable. So, and we need somebody who is here, a resident. Waliwo abantu abatiine amataka konga batwireho for long. Those one qualify. Konga omuntu ayizire emyezi 3 ariyo nagyenda omuwe loan. Doesn't. Amakuru aga gashakwa Paul Turyamureba.